Khiwuivang kapi kasang makada chiko. Aaronli tharchisin khami. Aaronna athumli iwui pāngmon sāda otram ngathakhavai hithāda tharchikatra. Achuk kapaiya moka akha kala yaovā khani khuilu. Kala khawok makazang khamui, khawok makazanga thao eina khamanat khamui, thao eina teiror kahai khawok makazang katheng khamui. Hi nana khamanaka kehuwui mathir eina sāra. Nana chi luk akhali sanglaga khuirālu. Kala moka eina yaovā khani chila khuirālu. Nana Aaron eina awui naomayarabingli kazipkhavai kachonshim khamongli khuirālu. Kala tara eina ravaimilu. Kala nana sāribing chi khuida Aaronli ephod-wui katuma sāri chi ngavaimilu. Ephod-la thikhomla shaksāmida themlāk eina rakakhui ephod-wui chonsā chi eina neimilu. Kala akuili kuitei chi teimida kathara kuihon chi kuiteili sangmilu. Kala nana neokhavai thao chi akuili heirorda ali neomilu. Chiwui thili anaomayarabingli khuirāda katuma phuhon ngavaimilu. Kala shannei raneimida kuihonla ngahonmilu. Chieina pāngmonwui ot hi athumwui shiyan ngasāchingra. Chithāda sāda nana Aaron eina anaomayarabingli tharchisinra. Chiwui thili moka chi kazipkhavai kachonshim mangāli khuirāra. Aaron kala anaomayarabingna mokawui kuitungli pāngpara. Kala nana Prohowui mangāli kazipkhavai kachonshim khamong pheili moka chi taithatra. Kala mokawui ashee chi ngayarda khuida hanphutwui angachili napāng mareng eina neolu. Kala ashee katai chi hanphut pheili heirorlu. Kala akhareli khangathān athao katonga, amathinwui athao, amakei khani, kala chili khangathān athao saikora chi hanphutli riktālu. Kha moka chiwui asā eina ahui kala apai ramra ayarli kānshokda riktālu, chi suiham chikatna. Chiwui thili yaovā akha khuida Aaron eina anaomayarabingna yaovāwui akuitungli apāngpara. Kala nana yaovā chi taithatra. Kala awui ashee chi khuilaga hanphutli huimareida heirorra. Chiwui thili nana yaovā chi malim sālaga akhari eina akho pheo kazaklaga amalimbing chili akui eina ngasoda sangrumlu. Kala yaovā chi tongda hanphutli riktālu. Hi Prohowui vang rikkatā kachikatna, manam kaphā otna, Proholi mei eina kachikat otna. Nana yaovā akhapa chi khuilaga Aaron eina anaomayarabingna yaovāwui kuitungli pāngpara. Kala nana yaovā chi taithatra. Kala ashee ngayarda khuilaga Aaronwui nakor yāshongwui atonli, kala anaomayarabingwui nakor yāshongwui atonli, kala athumwui pānghungyo yāshong kala pheiyungho yāshong neomiserlu, katai chi hanphut kuimareida heirorlu. Chiwui thili hanphutli khalei ashee chi ngayarkhuida tharchisin khavai thao eina ngasoda Aaronli kala awui sārili chairorlu. Kala anaomayarabinglila athumwui sārilila chairorlu. Chieina ala awui sārila anaomayarabingla athumwui sārila ali ngasoda tharmatheng haora. Nana yao chiwui athao, khamathao, akhareli kharoma athao, amathinli khangathāna athao kala amakei khani eina chili khangathāna athao kala yākhaishang kaje hi tharkachisinwui yaona khuilu. Kala khamuitang akha, thao khangui khamuitang akha, thao makhangui khamuitang akha, khawok makazang Prohowui mangāwui lukli kasang chiwui eina khuilaga Aaronwui kala anaomayarabingwui pāngli sangmida Prohowui mangāli khayit kachikat sāda khayitra. Chiwui thili nana athumwui pāng eina khuira, kala rikkatā phakaphayā chiwui tungli hanphutli riktālu. Prohowui mangāli nganam kaphā otna, hi Prohowui vang mei eina rikkatā kachikatna. Aaronwui tharchisin khavai yaowui asuk chi khuilaga Prohowui mangāli kakhayitwui kachikat sāda khayitlu. Kala chi nawui sharuk sāra. Nana khayit chikatwui asuk chi tharchikatra, kala pāngmonwui yar khaishang chi nana tharchikatlu. Chila khayit kahaiya Kala chi tharchisinwui yaovāwui eina kachikatna. Chi Aaron eina anaomayarabingwuina. Chi Aaron kala anaomayarabingli Israelnaobingna miphalungki kaji ngasāchingra. Kaje Israelnaobingwui ningyat chikatwui eina pāngmonna samphangki kaji yarna. Hi athumna Proholi kachikatna. Aaron thikahaiwui thili awui sāribing chi anaongarāli thao neomilaga tharchikat haida athumwui ngasāra. Anaomayara awui mahut pāngmon kasāpa china kazipkhavai kachonshimwui kathara pamli otram ngathakhavai kazang tharan shini thang ngavaira. Nana tharchisinwui yao chi khuira, kala chiwui asā chi kathara pamli hāngra, kala kazipkhavai kachonshimwui khamong pheili Aaron eina anaomayarabingna yaosā eina lukli kazang khamui chi shaira. Pheokhami sā saikora chi athumna shaira. Kaje tharchikatta tharchisin kahaina. Kha ayarwui mina mashaipaimana, kaje hi katharana. Kala tharkachikatwui sānilala khamuinilala ngathorshong taisākha chi meili rikta haora. Chi mashailuipaimana, khikhalajila chi katharana. Chithāda ina nali kaso kahai chiwui athishurda Aaron eina awui naomayarabingli shini thangwui alungli tharkachisin ot sāmira. Kala nana thangkachida suiham chikatwui vang pheomikhavai mukka akha taithatchingra. Kala hanphutwui vang nana suiham chikat akha phaphayāra. Pheokhami ot kasā tharan thao neomida tharchikatra. Hanphut pam chiwui vang pheokhami sāda nana shini thang tharchikatra. Kala hanphut chi tharmathengmei kaphaora. Chili sākazā saikora kathara ngasāhaora. Thangthangwui phakaphayā. Hanphut tungli chikatki kaji chi hina thangthang machatlākla kumkha kakahaiwui yaonao khaninira. Yaonao akha nana ngathorshong chikatra, kala yao akha chi ngazinshong chikatra. Yao khare chili ngasoda khamanaka mathir tharāwui akhali olive thao lengkhor akha, kala drakhāra lengkhor akha da manatra. Kala yaonao akhapa chi khamui, kala tharāzat kachikat eina ngasoda ngazinshong chikatra. Ngathor kasā thāda hi ningyāng khaung nganam kaphā Proholi mei eina kachikat otna. Nathumna mithot kachida kazipkhavai kachonshimwui khamong pheili Prohowui mangāli machatlākla rikatta kachikat hi sāchingra. Chili ina nali samphangda nali chān ngazekra. Chili ina Israelnaobingli samphangda iwui tekhamateina chi tharngasakra. Kazipkhavai kachonshim eina hanphut chi ina tharchikatra. Aaron kala anaomayarabinglila pāngmon sāda ili otram ngathakhavai ina tharchikatmira. Kala Israelnaobingli ngasopamda i athumwui Vare sāra. Kala ina athumwui ngachaili ngasopamkhavai thanshok khami Vare chi ina da athumna theikhuira. I athumwui Proho Varena.